Shalom ras mejuah-juah man bandu kerina kekelengen kami Mamre. Sope lenga sibegiken Kata Dibata, mari sipesikap pusuh ukurta, sipindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto, ertoto kita. Reh kami ngataken bujur man bandu Tuhan, i bas lias ras keleng atendu si tetap nemani mperdiateken kegeluhen kami. Bapa si Mada Kuasa, kentisi ate kami erlajar i dur pustakandu si badia nari, KesahNdu si Badia si ngajari kami guna ngertiken katandu, segelah alu bage tuhu-tuhu iangkai kami kai si nisuraken Tuhan si harus ilakoken dingen ipakeken kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, o Tuhan, sebab kami enggo sikap guna megiken ras ngaloken katandu. I bas gelar AnakNdu Yesus, Tuhan pematang kegeluhen kami manusia. Amin. Kekelengen ni Tuhan, si jadi bahan ogenta ibuat i bas Jeremia 29, benaken ayat 4 seh ayat si pesiwahken. Kata Dibata bagenda nina, Tuhan si Mada Kuasa, Dibata nu Israel, ngataken man kerina kalak si enggo isuruhna iangkut tertaban ku Babilon i Jerusalem nari, "Pajekkenlah rumah, janah tetaplah kam ringan i je. Suanilah peken jenari pan ulihna. Erjabulah kam dingen mupuslah, kenca bage pejabu ka anakndu maka ia pe mupus ka. Arus maka ertambah-tambah beliganndu, labo erkurangna. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap. Aku Tuhan Dibata nu Israel, mpersingeti kam, ola pelepasndu dirindu itipu nabi-nabi si lit i tengah-tengahndu, ntah kalak si deban si penipu, si ngatakensa maka banci ia ernubuat kerna wari-wari si pepagi. Ola perdiateken nipi-nipina. I bas gelarKu ikatakenna si la tuhu. Labo ia Kusuruh, Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda." Si jadi tema i bas PA-ta paksa enda, e me jadilah usihen i bas erdahin ras ertoto. Tujunna lit dua, gelah Mamre si pemena jadi usihen man anak ipupusna, bage pe anak-anak gereja i bas erdahin dingen ertoto guna kiniulin kegeluhen. Si peduaken gelah Mamre ngajarken anak-anakna i bas nikapken diri ku kegeluhen perjabun. Kekelengen ni Tuhan, erlajar kita arah bahan renungenta enda, i ja i bas Jeremia 29 ayat 4 seh 9 enda, maka i bas paksa si e konteks situasi si terjadi kepeken melala nabi-nabi palsu si nuriken erpalasken kata Dibata ntah pe kata Dibata. Padahal nabi-nabi palsu enda nuriken kerna pengarapen si palsu, pengarapen si la ngena ate Tuhan. Kedungenna, erbahansa bangsa si tek man Tuhan, bangsa Israel, bingung ntah pe kedungenna lanai ngangkai kai si nisuraken Tuhan si harus ipakekenna dingen idalankenna i bas tengah-tengah kegeluhenna. E maka i bas Jeremia nulisken surat i bas paksa enda, i bas bagin si pemena ipersingetina maka Tuhan si Mada Kuasa, Dibata nu Israel ngataken man kerina kalak si enggo isuruhna iangkut tertaban ku Babilon i Jerusalem nari. Ertina maka mulihi ipersingeti dingen ipetangkas Jeremia maka Tuhan si isembah bangsa Israel me si mada kuasa, si ngaturken kegeluhen kalak Israel i bas paksa si e. E maka lit piga-piga pedah bage pe ajar si iturikenna. E maka pajekkenlah rumah, janah tetaplah kam ringan i je, suanilah peken jenari pan ulihna. Erjabulah kam dingen mupuslah, kenca bage pejabu ka anakndu, maka ia pe mupus ka, arus maka ertambah-tambah beliganndu, labo erkurangna. Ertina maka bangsa Israel perlu untuk bertahan guna kesusurenna bertambah-tambah banyak segelah arah pertumbuhen bangsa Israel enda, tuhu-tuhu bangsa Israel enda menjadi bangsa si mbelin, megegeh ia, sebab i bas paksa si e terjadi melala persoalen, melala la bagi ukur. I bas kecibal bagenda me Nabi Jeremia arah suratna enda ndai, segelah bangsa tetap banci mempertahanken generasi, sebab paksa si e bangsa enda lit i bas pembuangen Babilon. Gelah alu bage i bas 70 tahun dekahna pe kalak enda i bas tabanen i Babilon, tentu la ia mbiar, la ia sangsi, sebab lit kap Tuhan si ngaturken kegeluhen bangsa Israel. Kekelengen ni Tuhan, selaku bapa, selaku Mamre, kita menjadi ikon si man usihen i bas tengah-tengah kegeluhen jabuta. E maka perkadeta pe sangat-sangat menjadi perhatian nandangi anak jabuta. Adi ikataken kita menjadi teladan usihen, tentu perkadeta pe enggo man pesikapenken. Adi sedekah enda pengeranata la beres, kurang jilena pengeranata, atau perbahanenta la mehuli, maka selaku bapa imam teladan harus enda enggo banci sipekena-kena. Sebab arah bahan renungenta enda, arah temata ndai, jadilah usihen i bas erdahin ras ertoto. Uga ninta man anakta, ngajarken segelah anakta tutus atena erdahin, keleng atena bekasna encari, adi kita pe idahna rusur erjudi, engkawil, ku kede kopi la erngadi-ngadi, engkeriken sen ras si debanna, tentu labo banci mis terterima anak-anakta. Tapi alu sibereken contoh, teladan, nandangi anak-anak bas tengah-tengah jabuta, kedungenna anak-anakta pe ngangkai uga kin ngergaken pendahin, uga kin njagai pendahin, bage pe guna engkelengi ulih erdahin i bas tengah-tengah kegeluhenna. Bage pe ikaitken gelah kita selaku bapa imam ngasup kita ncidahken usihen i bas ertoto. Kenca kita enggo ngikuti 10 wari GBKP ertoto, subuk i bas jabuta bage pe bas pekan doa bas tengah-tengah perpulungen, tentu turah pengangkan bage pe semangat i bas kita tetap ertoto, erpengendes man Tuhan. Adi idah anakta kita sope lenga man kita ertoto, sope lenga muat berkat erdahin kita ertoto, tentu anak-anakta pe nggit ia guna niru, bage pe ikutkenna perbahanen si mehuli si rusur idahna i bas tengah-tengah jabuta. Kekelengen ni Tuhan, kam kerina orang tua kami, bapa kami Mamre, i bas ayat si pepituken nina ndai, "Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta, ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap." Ertina, i bas kita ertoto bas tengah-tengah jabuta, bas tengah-tengah kegeluhenta, kita tidak hanya berdoa untuk diri kita sendiri, labo hanya jabuta ngenca sitotoken, tapi kalak si deban, pemimpin bangsa ras negarata, pemimpin gerejata, situasi lingkungenta, bage pe kutata enda harus tetap sitotoken, sebab nina Jeremia ndai, "Ertotolah guna keperlun kuta e, sebab adi sikap ia, kam pe ikut sikap." Kekelengen ni Tuhan, selaku kita bapa, Mamre, e me kita me menjadi orang yang terdepan untuk melindungi, untuk memperlengkapi, bage pe menjadi usihen bas tengah-tengah jabuta. Tentu kita lebe harus sipersiapken dirita, harus sipegegehi dirita, harus sipepaguhi kinitekenta, gelah arah kita pe selaku bapa Mamre, imam teladan bas tengah-tengah jabuta, anak-anakta pe kerina ngasup ngusih i bas pendahinta, bage pe bas kinitekenta terkhusus i bas ertoto erpengarapen man Tuhan saja bas tengah-tengah kegeluhenna. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo banci ibegiken kami. Ajari, pengasup dingen pegegehi kami, Tuhan. I bas kami selaku bapa, selaku imam teladan, si jadi usihen nandangi anak-anak bas tengah-tengah jabu kami. Ajari pengasup kami selaku Mamre, gelah tuhu-tuhu ngasup kami jadi contoh si mehuli i bas tengah-tengah jabu kami. Endam toto kami, Tuhan, reh kami ku Kam, erkelangken AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin.